Bugün biraz derinlere dalıp dinler neden var ve nasıl ortaya çıktı sorusuna cevap arayacağız. İnsanlık tarihinin başından beri neredeyse her toplumda bir inanç sistemi var. Peki insanlar neden böyle bir şeye ihtiyaç duydu? İnsan denen canlı bir sabah uyanıyor, etrafına bakıyor ve bir sürü soru soruyor. Ben kimim? Neden buradayım? Bu gök neden bu kadar büyük? Yıldızlar neden bana bakıyor? Öldüğümüzde ne oluyor? Ve cevap yok. Google yok, ansiklopedi yok, YouTube hiç yok. Sadece merak, korku ve hayranlık var. İşte o anda insan bir şeye inanma ihtiyacı duyuyor. Çünkü bilmediğin şey korkutucudur. Ve insanın içindeki en temel dürtülerden biri korkuyla başa çıkmak. Din de tam olarak burada devreye giriyor. İlkel çağlardan bugüne din hem bireysel hem toplumsal hayatımızda önemli bir rol oynamış. Gelin mağara duvarlarındaki gölgelerden günümüzün dev tapınaklarına uzanan bu yolculuğa bir bakış atalım. Arkeses'e hoş geldiniz. İnsan dediğimiz varlık sürekli bir anlam arayışı içerisindedir. Sen de tam olarak bu yüzden bu videoda değil misin? Aklımızda birçok soru dolaşıyor. Ben niye varım? Ölünce ne olacak? Benim amacım ne? Hayatın belirsizlikleri ve korkutucu gerçekleri karşısında içimizdeki anlam arayışı bitmek bilmez. Hele ki yüzyıllar öncesinde ilkel insan için dünya açıklanması güç olaylarla doluydu. Gök gürültüsü, şimşek, deprem gibi doğa olayları karşısında erken dönem insanları bunların ardındaki gücü merak ediyordu haliyle. Bilim henüz ortada yokken bu olayları görünmez güçlerle veya ilahi varlıklarla anlamlandırdılar. Antropolog Edward Burnett'in de klasik teorisine göre insanlar anlayamadıkları olayları görünmez güçlerle açıkladılar. Yani rüzgar esip ağaçlar sallanıyorsa bir ruh sallıyor dediler, gök gürleyip şimşek çakıyorsa gökteki bir tanrı kızdı herhalde diye düşündüler. Kısacası din, anlaşılmaz olayları görünmez güçlere dayandırarak anlamlandırma ihtiyacından doğdu denebilir. Psikologlar, insan zihninin ajan tespit etme yeteneğinin aşırı çalışarak etrafta görünmez öznelere inanmayı kolaylaştırdığını belirtirler. İnsanlık sadece anlam aramakla kalmaz, aynı zamanda korkularıyla da baş etmeye çalışır. Özellikle de ölüm korkusuyla. Dinler, dünya görüşü sunarak hayatın anlamsız olmadığı, kozmik bir planın parçası olduğu duygusunu bize verir. 19. yüzyıl düşünürü Karl Marx, dinin özellikle acı çeken kesimler için halkın afyonu olduğunu, zorluklara katlanmayı kolaylaştırdığını söylemiştir. Sigmund Freud ise dini inancı, insanların çocuklukta ihtiyaç duyduğu koruyucu babanın yerine koyduğu bir tür teselli mekanizması olarak görmüştür. Ona göre insanlar, bilinmezlikle ve ölüm korkusuyla yüzleşirken dine sığınır. Ölümün kaçınılmazlığı düşüncesi, insanı epey huzursuz eden bir şey malum. Dinler de tam bu noktada bir tür panzehir gibi işliyor. Öldükten sonra yaşamın devam ettiğini, bir cennet-cehennem döngüsünün, reenkarnasyonun veya sonsuz bir ruh halinin olduğunu söyleyerek bu korkuya merhem sürüyorlar. Nitekim modern psikolojide dinin stres ve belirsizlik karşısında zihin sağlığını destekleyebildiğini ortaya koymuştur. Ritüellerin ve inancın belirsizliği azaltarak kaygıyı yatıştırdığı düşünülür. Ölüm bir son değil, sadece bir geçiştir diyen bir inanç elbette insana ciddi bir konfor sağlıyor. Gerçi işin ilginci bilim insanları ölüm korkusuyla dindarlık arasında düşündüğümüz kadar basit ve güçlü bir bağlantı olmadığını da bulmuşlar. Yani her dindar insan sürekli ölümden korktuğu için dine sarılıyor diyemeyiz. Yine de ölüm fikrine karşı elimizde bir devam filmi olması fikri hoşumuza gidiyor. Orası kesin. Dinin bir diğer varoluş nedeni de ahlaki bir çerçeve sunmasıdır. İlk toplumlarda yazılı kanunlar yokken dini inançlar ve tabular insanlar için kural koyucu olmuştur. İyi kötü, doğru yanlış nedir? Sorusunun cevabı genellikle din tarafından verilirdi. Toplumsal düzenin korunması için gereken ahlak kuralları öldürme, hırsızlık yapma gibi tanrısal buyruklar haline getirilerek güçlü bir yaptırım kazanmıştır. Antropologlar ahlakın evrimsel temellerinin dinde daha da genişletilerek kutsallaştırıldığını belirtirler. Özetle dinler, bilinmezliği anlamlandırma, hayatı anlamlı kılma, duygusal teselli, toplumsal birliktelik ve ahlaki düzen gibi bir dizi ihtiyaca yanıt verdiği için var ola gelmiştir. İnsanın zihinsel yapısı ve toplumsal doğası dini adeta kaçınılmaz kılmıştır. Freud'un işaret ettiği gibi bir dini inancı ortadan kaldırmak bile ancak yerini dolduracak benzer bir inanç sistemiyle mümkün olabilmektedir. Çünkü insanların zihinlerinde o kutsal boşluk hep bir doldurucu arar.
Nitekim modern dünyada bile ideolojik hareketlerin çoğu zaman bir din gibi benimsenmesi, bu anlam arayışının devam ettiğini gösterir. Dinlerin varlık nedeniyle amacı yakından ilişkili olsa da, burada amaç derken dinin işlevlerini ve insanlar için ne işe yaradığını kastediyoruz. Videonun başından beri saydığım sebepler, aynı zamanda dinin birey ve toplum hayatındaki amaçlarına da ışık tutar. Dinin amacı konusunda farklı birkaç perspektifler var. Psikolojik destek ve toplumsal dayanıklılık. Dinin sağladığı inanç, ritüel ve topluluk desteği zor zamanlarda insanlara güç verir. Törenler, ibadetler sadece tanrılara bir şey sunmak için değil, aynı zamanda katılımcıların ruh halini iyileştirmek içindir. Örneğin ortak bir dua törenine katılan bireyler, yalnızlık duygusundan kurtulup bir aidiyet hissi yaşayabilir. Bilim insanları, dinsel inancın evrimsel avantajlarından birinin de stres altında zihni sakinleştirerek daha soğukkanlı ve odaklı kalmayı sağlaması olabileceğini öne sürüyor. Hatta bazı çalışmalar düzenli ibadet edenlerin ortalama ömrünün biraz daha uzun olduğunu, bunun muhtemel sebeplerinden birinin de dindar yaşam tarzının sağlığı olumlu etkilemesi olduğunu belirtir. Alkol, sigara azlığı, güçlü sosyal destek, umutlu bakış açısı gibi. Bu açıdan bakıldığında din, manevi bir sağlık ve dayanıklılık aracı amacı görür. Dinin bir diğer amacı, toplumsal uyumu sağlamak ve gruplaşmayı kolaylaştırmak olarak görülebilir. Bir kabileyi veya milleti bir arada tutmak için ortak değerler ve ritüeller şarttır. Din de tam olarak bunu sağlar. Sosyolog Emile Durkheim'ın altını çizdiği gibi, birlikte ibadet eden, birlikte bayram eden insanlar arasındaki bağ güçlenir. Din sayesinde geniş insan toplulukları kendilerini kardeş gibi hissedebilir. Örneğin hac, kurban, bayram gibi kolektif ritüeller toplumun farklı kesimlerini bir araya getirerek biz duygusunu tazeler. Ayrıca dinin koyduğu yasaklar ve erdemler toplumsal düzeni korumaya hizmet eder. Hırsızlık, zina, adam öldürme gibi eylemlerin günah olarak damgalanması ve ilahi cezalarla ilişkilendirilmesi sosyal kontrolü mümkün kılmıştır. Bu anlamda din hem tutkal gibi birleştirici hem de düzenleyici bir kurumdur. Madem öyle, ülkemizde ve dünyada neden bu kadar kötülük var? Neden bu kadar istismar, kadın cinayetleri, hayvan eziyetleri var? Bizim ülkemizde din neden birleştirici rol oynamıyor diye sorabilirsiniz. Din kavramının her ne kadar toplumsal düzende etkin bir rolü olsa da, her gün uyandığı, kanlı canlı yaşadığı bu dünyada dünyevi bir ceza ile karşılaşmadığı sürece cennet cehennem kavramının günümüzde yeterli bir caydırıcılığı bulunmuyor. En azından salt kötüler için. Evet, devam edelim. Din sadece inançlar bütünü değil, aynı zamanda kültürel bir mirastır. Tarih boyunca halkların sanat, edebiyat, hukuk ve gelenekleri dine göre şekillenmiştir. Bu nedenle dinin amaçlarından biri de bir topluluğun kültürel sürekliliğini sağlamak olmuştur. Örneğin Yahudilikte binlerce yıldır sürdürülen Şabat geleneği sadece dini bir emir değil, Yahudi kimliğinin nesilden nesile aktarılma aracıdır. Aynı şekilde Alevilerin cem törenleri, aborjinlerin düş zamanı hikayeleri veya Hinduların kutsal bayramları hepsi birer kültürel hafızayı canlı tutma amacına hizmet eder. Bu sayede din, toplulukların tarihsel deneyimini ve değerlerini yeni kuşaklara aktaran bir anlatı ve ritüel deposu işlevi görür. Görüldüğü gibi dinin amacı, maddi ve manevi boyutlarıyla insan yaşamını zenginleştirmek, düzenlemek ve dayanıklı kılmaktır. Elbette ki farklı görüşler de mevcuttur. Marx gibi düşünürler, dine daha eleştirel bakarak onun mevcut düzeni sürdürmek ve kitleleri pasifize etmek amacında olduğunu savunurken, William James gibi psikologlar, dinin bireyin en derin deneyimlerine anlam kazandırma amacını vurgulamışlardır. Ancak ortak noktada dinin insana özgü temel ihtiyaçlara cevap verme gayesi yattığı söylenebilir. İnsanın anlam arayışı, korkularıyla yüzleşme ihtiyacı, sevgi ve adalet özlemi sürdüğü müddetçe dinin de bir amaç ve işlev sahibi olarak var olmaya devam etmesi muhtemeldir. Dinlerin nasıl ortaya çıktığı sorusu bizi insanlık tarihinin karanlık ama bir o kadar da büyüleyici köşelerine götürüyor. Bugün adına din dediğimiz şey bir anda ortaya çıkmadı elbette. Ne bir mucizeyle belirdi ne de bir peygamberin sesiyle başladı. İnsan zihninin doğayı, ölümü ve bilinmezliği anlamlandırma çabasıyla yavaş yavaş şekillendi. Arkeolojik bulgular ve antropolojik gözlemler bu uzun yolculuğu anlamamız için bize pek çok ipucu sunuyor. Tarih öncesine, hatta yazının icadından on binlerce yıl öncesine gittiğimizde bile inançla ilgili izler görüyoruz. Örneğin Neandertallerin ölülerini gömmesi, bu sadece hijyen kaygısıyla açıklanamayacak kadar bilinçli bir davranış. Yanlarına taş aletler, hayvan kemikleri koymaları, hatta bazı mezarlarda çiçek polenlerine rastlanması, ölümün bir son olmadığını düşündüklerine dair işaretler olabilir. Kim bilir, belki de sevdiklerini başka bir dünyaya uğurladıklarını hayal ediyorlardı.
İnsan zihni geliştikçe düşünceler de soyutlaştı. Ve bu soyutlama sadece alet yapımında değil, inançta da kendini gösterdi. Üst Paleolitik dönemde mağara duvarlarına çizilen hayvanlar, av sahneleri ya da yarı insan yarı hayvan figürleri. Bunlar yalnızca sanatsal bir ifade değil, aynı zamanda doğayı kontrol etme, belki de doğaüstü güçlerle iletişim kurma çabasıydı. Bazı araştırmacılar bu resimlerin şamanik ritüellerin parçası olabileceğini öne sürüyor. Çünkü insan avlanmadan önce avladığı hayvanın resmini çizip onu sahiplenmek istemiş olabilir. İlkel ama bir o kadar da derin bir düşünce. Ve sonra küçük heykelcikler çıkıyor karşımıza. Özellikle kadın vücudunu abartılı şekilde betimleyen Venüs figürleri. Bunlar büyük olasılıkla doğurganlığı, bereketi simgeliyordu. Belki de hamile kalmak isteyen bir kadın ya da başarılı bir hasat arzulayan bir grup insan bu figürleri bir tür tılsım gibi yanlarında taşıyordu. Düşünsenize, insanlığın binlerce yıl öncesinde bile bir şeyleri etkileme, yönlendirme arzusu var. Zamanla insanlar yerleşik hayata geçmeye başladı. Hep denir ya, önce tarım geldi, sonra din. Ama Göbekli Tepe gibi keşifler bu fikri sorgulatıyor. Çünkü burada tarımdan önce inşa edilmiş devasa taş yapılar var. Hiçbir pratik işlevi olmayan ama belli ki büyük bir çaba ve işbirliğiyle yapılmış tapınaklar. Üstelik bu yapılar avcı toplayıcı insanlar tarafından inşa edilmiş. Yani henüz yerleşik düzen, çiftçilik falan yokken insanlar bir araya gelip tanrılar veya ruhlar adına anıtlar dikmiş. Belki de din, insanları birleştiren ilk büyük projeydi. Belki de tarımı bile dinin getirdiği toplu yaşam zorunluluğu başlattı. Kim bilir? İnanç zamanla sadece sembollerle değil, yapılarla da görünür olmaya başladı. Eriha'daki kafatası kültü, Çatalhöyük'te evlerin içindeki tapınma alanları, her yerde ortak bir tema var. Ölüm, bereket, doğa ve onları kontrol etme arzusu. İnsanlar doğaya bağımlıydı ve doğayı kontrol edemediği için onu yüceltmeye, anlamlandırmaya çalıştı. Yağmur yağsın diye dualar, bereketli hasat için adaklar, güneş doğduğunda edilen şükürler, işin özü, kontrol edemedikleri güce anlam yükleyip onunla iyi geçinmeye çalışıyorlardı. Sonra yazı bulundu ve tanrılar artık sadece sözle değil, yazıyla da var olmaya başladı. Sümerler, Mısırlılar, Hintliler hepsi yazıyı icat eder etmez tanrılarını yazıya döktü. Sümer tabletlerinde Inanna, Anu gibi tanrı isimleri geçiyor. Mısır'da Ra, Osiris, Isis gibi figürler artık sadece inancın değil, devletin de sembolleri oldu. Firavunlar tanrı ilan edildi. İmparatorlar ilahi yetkilerle donatıldı. Din artık halkın değil, iktidarın da en güçlü aracına dönüştü. Ve böylece mitoloji doğdu. Gılgamış, Enuma Eliş, Vedalar, Tevrat hepsi bir zamanlar ağızdan ağza aktarılan inançların yazıya dökülmüş haliydi. Bugün din dediğimiz yapıların temel taşları işte böyle atıldı. İnsan önce korktu, sonra düşündü, sonra anlattı ve en sonunda yazdı. Tanrı kavramı, insan zihninin belki de en etkileyici icatlarından biri. Gözle görünmeyeni anlamlandırma, doğayı kişileştirme ve bilinmezle bir bağ kurma çabası. Hepsi bir araya gelince ortaya Tanrı fikri çıkmış gibi görünüyor. İlkel insan, çevresindeki her şeyi canlı ve ruh sahibi olarak görüyordu. Bu düşünceye bugün animizm diyoruz. Ağaçların, dağların, hayvanların, hatta nehirlerin bile bir ruhu vardı onun için. Ve bu ruhlar doğanın dengesini belirliyordu. Bir hayvan kolayca avlanıyorsa bu onun izniyle olmuştu. Gök gürlüyorsa bir güç sinirlenmişti. Zamanla bu ruhlar daha belirgin bir kimlik kazandı. Mesela gök gürültüsü gibi etkileyici bir doğa olayı sadece bir ses değil, bir varlığın sesi olarak görülmeye başlandı. Böylece gökyüzünü kontrol eden güçlü bir varlık hayal edildi. Tıpkı Zeus gibi, Thor gibi. Dilbilimci Max Müller bu süreci çok güzel özetler. Nomina zamanla numine oldu. Yani önce şeylere isim verdik, sonra o isimler birer tanrıya dönüştü. Mesela Hint-Avrupa dillerindeki Diyaus Pitar yani parlak gökbaba zamanla Zeus ya da Jüpiter gibi tanrılara evrildi. Gökten gelen ışık artık sadece bir doğa olayı değil, göksel bir babanın işi olmuştu. Tabii bir de tanrıların fiziksel formu meselesi var. İnsanlar tanrıları kendi bildikleri kalıplarda düşündü. Yani onları insan gibi hayal etti. Bu düşünceye antropomorfizm diyoruz. Antik Yunan'da tanrılar insan gibiydi ama ölümsüzdü. Hindistan'da tanrılar çok kollu ya da hayvan başlıydı. Mısır'da ise insan gövdeli, hayvan başlı figürlerle karşılaşıyoruz. Filozof Xenophanes bu durumu şöyle eleştiriyordu. Eğer öküzlerin tanrıları olsaydı onları öküz şeklinde çizerlerdi. Bu söz aslında çok şey anlatır. Belki de insanlar tanrıları yaratmadı. Kendilerini tanrılar üzerinden yeniden tanımladı. Tanrılar toplumsal kaygıların ve ideallerin bir yansımasıydı.
İnanç sistemleri geliştikçe tanrı listeleri de çoğaldı. Sümerlerden Yunanlılara, Mısırlılardan Hindulara kadar pek çok uygarlıkta çok sayıda tanrıya rastlıyoruz. Her bir tanrı belirli bir alanın yöneticisiydi. Biri güneşi kontrol ederdi, biri aşkı, diğeri savaşı ya da denizi. Ama zamanla bu çeşitlilik yerini sadeleşmeye bıraktı. Bu gelişim tanrı fikrinin soyutlaşmasını hızlandırdı. Artık tanrı, doğadaki bir olgunun kişileştirilmiş hali değil, her şeyin ötesinde evrenin yaratıcısı olan mutlak bir varlıktı. Yani tanrı sadece bir kişi değil, aynı zamanda bir ilke haline geldi. Nitekim Yunan filozofları bile tanrıyı bu şekilde düşünmeye başladı. Platon'un iyi ideası, Aristoteles'in ilk neden kavramı. Bunların hepsi Tanrı'nın sadece tapılacak bir figür değil, düşünsel bir gerçeklik olarak da algılanmaya başladığını gösteriyor. Bugün bile Tanrı kavramı pek çok farklı şekilde algılanıyor. Kimi evreni yöneten kişisel bir Tanrı'ya inanıyor. Kimi Tanrı'yı evrenin ta kendisiyle özdeşleştiriyor. Kimi de tüm bunları insan zihninin bir ürünü olarak görüyor. Ama ne şekilde olursa olsun bu kavramın arkasında hep aynı arayış var. Anlam, açıklama ve bağ kurma isteği. İnsan göğe baktığında yalnız olmadığını hissetmek istedi. Toplum kurduğunda bir otoriteye ihtiyaç duydu. Ölümle yüzleştiğinde ise ötesine bir anlam yüklemek zorunda hissetti. Tanrı kavramı işte bu insani ihtiyaçların birleşiminden doğdu ve bugün hala her kültürde farklı biçimlerde karşımıza çıkıyor. Kimimiz için inancın temeli, kimimiz için bir metafor ama hepimiz için ortak bir tarihsel hafıza. Toparlarsak, dinlerin varlığı insan olmanın ayrılmaz bir parçası gibi görünüyor. Bireysel düzeyde bize anlam veriyor, korkularımızı dindiriyor, teselli sunuyor. Toplumsal düzeyde ise moral değerlerimizi şekillendiriyor, bizi bir arada tutuyor ve düzen sağlıyor. İlk atalarımız mağara duvarlarına resimler çizerken de bugün biz modern şehirlerde camilere, kiliselere, tapınaklara giderken de aslında benzer bir ihtiyacı gideriyoruz. Anlamak ve ait olmak. İnsanın anlam arayışı, bilinmeze duyduğu merak ve korku oldukça bir şekilde inanç sistemleri de var olmaya devam edecek gibi duruyor. Tabii bu demek değil ki dinler hiç değişmez. Tarih boyunca inançların biçimi sürekli evrildi. Eski çok tanrılı dinler yerini tek tanrılı dinlere bıraktı, ritüeller sadeleşti ya da yenileri eklendi. Belki gelecekte de farklı spiritüel anlayışlar gelişecek. Ancak özünde insan aklı ve kalbi belli sorular sorduğu müddetçe onlara cevap verecek bir şeylere ihtiyaç duyacağız. Kimi zaman bilimle cevap ararız, kimi zaman felsefeyle, kimi zaman da dinle. Dinler neden var sorusunun basit bir cevabı yok. Ama şunu söyleyerek bitirebiliriz. Din dediğimiz şey sadece ibadet değil. İnsanlığın kendini anlamaya çalışmasının, doğayla başa çıkma çabasının, ölümle barışma arzusunun bir ürünü. Belki bir soru. Dinler insanı mı yarattı yoksa insan mı dinleri? Devamında mitolojiye, uygarlıklara, ilk kutsal kitaplara ve belki de gelecekte dinler ne olacak? Sorusuna birlikte bakacağız. Sesin geçmişten geldiği yerde yeniden görüşmek üzere.